Hello loite ho, tuni hin The Scorpion King kiti film hi ana sei kit tau hite. Hiche thusim hi kum sang ijat ham khat pi masang, Egypt pyramid kiti ho jong aum lou lai masang chu ahi. Hiche phat laitah hin mi atamjo thinglhang mi tobang in akhosa uve. Hiche phat lai a chun lhum lama konin thinglhang mi themkhat ahung uvin, hiche laiya alamkai pau min chu Memnon akiti. Hiche Memnon kitipa lamkaina ahin thinglhang mi ijat ham khat ahin that uvin vai ahin pupeh uve. Memnon in hitia galjona ahin nei jing ajeh lentah khat chu The Sorceress kitinu jeh hi ahi. Ajeh chu hichenu hin mi mit avetna kona thil ahung lhung ding, thil asoh ding ho, gal ajo ajo lou diu ho chu ahet jeh ahi. Hiche hoa kona pansa hin Memnon in gal asat ding asat lou ding chu kigotna ana nei jinge. Tuhin thinglhang mi chamlhet tah a hing mi themkhat bou aum tauve. Hiche ho loi hi Memnon kitipa toh hin akisat toh nom pouve. Ajeh chu Sorceress kiti numeinu hin Memnon koma thil umdan ho le thil ahung sohdoh ding ho hi ana seidoh masante tia amaho hin kisatpi ding hi ana kichau ahi. Ahivangin lengpa Phiron hi ana nom pon, hiche jeh chun thinglhang mi galhang tah mi thum pasal thum hi ana kouve. Amaho loi thum ajat chanpi ho jouse chu ana thi uva, amaho bouseh hi ana hingdoh u ahitai. Hiche pasal thum ho hin aneo uva kona mi ahin tha jing u ahin, amaho thum lah a Matthias kitipa hi ana hat pen e. Chuin lengpa Phiron in hiche pasal thum ho koma chun, thil ahung lhung ding ho hejinu chule doi henu hu nagatha dingu ahi tin, songmantam chang 20 ana pe uve. Lengpa sana dangka ho ana kichai a, hiche songmantam bouseh chu ana nei dan ahitai. Hichun Matthias in lengpa koma, nalunggel ho jouse chu guilhung ding ahitai tin hiche lai mun chu adalha tauve. Ahivangin alangkhat langa lengpa Phiron chapa chun apa thilgon ho chu ana lunglhai poi. Ajing nikho in Matthias a upa chule aloipa chu Memnon te umna mun chu agalhung tauve. Amaho jong hiche lai muna chun tha ding atinu chu ahin hol pan tauvin, vangset umtah in atha ding nu amu masang uva chun amaho hiche lai muna aum u chu sepai ho chun ahin hedoh tauve. Hichun amaho chunga thalpi chang ahin kap tauvin ahile, Matthias loipa chu ana thi in a upa chu ana man uve. Matthias jong tha ding atinu umna mun chu agalhungin thalpi a kap dingin adoi tai. Chuin hiche numeinu chun pasalpa koma, nangin natahsan khat asumang ding thilsoh khat aume atin. Matthias in hichenu atha masanga chun Memnon sepai ho hiche lai mun chu ahung lhung uvin, Matthias chu aman uvin, lengpa Memnon koma ahin pui tauvin ahi. Hiche lai muna chun lengpa Phiron chapa jong ana umin, aumdan hi ama hin apa ahin tha a, Memnon langa jao dan ahitai. Lengpa Phiron in anganse pasal thum ho chun anganse bangin thil ho ana bol lolhing jou tapouve. Matthias masanga a upa chu ana that uvin, chujouvin Memnon in pasalpa Matthias jong chu tha ding atile, numeinu chun Memnon chu akhamin hitin akoma aseitai. Iham tin nang hihen nasepai ho hijongle hichepa hi nahin tha popo uva ahile, eihon gala lolhinna ineiu chule inei igou jouseu hi losam ding ahi, chule ama chunga hin Pathen phatthei aume tin jong aseibe. Chuin Memnon in hichenu thusei chu atahsanin ana latan ahi. Hijeh chun ajing nikho in Matthias le amel hetkhah lou gochapa chu alengkou a panin akengto chan lei avuh tauve. Hiche pettah chun amani kom lang jonin sihmi tampi tah ahung tai. Hiche sihmi hin mi atha a, aphe ho jouse anea, agu boubou ana khan ji ahi. Hichun gochapa chu ama le ama akihuhhingin, chujouvin pasalpa jong chu hiche lai muna chun ana huhdoh tai. Pasalpa Matthias in Memnon tha a, a upa le aloipa phulah ding tin Memnon ho umna lang jonin ahung kipatdoh kit tan ahi. Alangkhat langin Memnon in midang ho koma galbol ding ti lung ana gel jingin, hichun numeinu chun akhamin hitin ana sei e. Heu Thangboi, thisan naisan aso laise in, eiho lah a chamna um ponte ati. Memnon in ahin donbut kit in, leiset chung pumpi a hi ken lengvai kapoh ding, chujou teng eini ikichen ding ahi. Numeinun Memnon ahin donbut kit in, eini ikichen hun ahile, tua ahung lhung ding ho kahet jina thei hi mang ding ahitai. Memnon in ahin donbut kit in, ken leiset chung pumpia vai kahin hop teng, nang nachihna nathipna ho chu ajah angai tapoi ati. Alangkhat langa Matthias le guchapa jong chu Memnon avaihopna kho chu ahung lhung lhonin, hiche lai muna chun Matthias in akonga akikhi song mantam akipoh chu chapang khat in ala in ajam tan ahi. Matthias in chapangpa chu ana manin, aumdan hi chapangpa hin lampi jouse ana het dan ahi. Hichun Matthias in chapangpa koma Memnon aumna in mun jutna thei ding lampi chu adong tai. Chapangpa in Matthias chu insung langa ahin puiyin, hiche lai muna chun meithal lou sem ji tehsepu khat toh akisuto uve. Hiche lai tehsepu chun meilou ho ana semin, aumdan hi Memnon in hiche tehsepu hi ana noise a ana engbol jeh a chun tehsepu jong hin Memnon chu ana vet nom poi. Hichun Matthias in tehsepu koma tuhin Memnon in ipi abol dem tin adongin ahile, tehsepu chun Memnon in tutu hin galmanchah ho jahdan kithem chu inte ati. Chapangpa in Matthias chu Memnon umna a ahin puiyin, Matthias inchung lang agai masanga chun chapangpa chu song mantam khat apen, hiche hi neihung kithopi ji ahi ati. Matthias jong inchung langa akaldoh in Memnon chu kap dingin thalpi a chun adoi tai. Matthias in Memnon thalpi a akap masanga chun, Matthias kithopi chapangpa chu sepai ho chun ahin man uvin Memnon koma ahin pui uve. Hiche chapangpa amat lonau chu ahile, akhut a song mantam ana kichoi jeh a ahi. Memnon sepai hon Matthias kithopi chapangpa chu tha ding ati uvin, Matthias jong alunghan jeh a chun, chapangpa akhut atanna diu heicha chu thalpi changa bang toh ana kap beh tai. Hichun Memnon sepai hon Matthias chu amu uvin thalpi a ahin kap tauve. Matthias jong ahung jamin ahile, hiche numeinu kiselna a chun agamudoh in, numeinu chu ahin manin, Memnon vaipohna a konin ahin jampi tai. Matthias in hiche numeinu ahin jampi lona chu ahile, Memnon in hiche nu hi ahin hol phat le, Memnon chu aumna a kona hung potdoh tei ding ahin, hiche phat le chun Matthias in Memnon chu tha ding, chujou teng hiche numeinu jong chu tha ding ti hi ahi. Chujouvin amaho jong Zuko Valley hilouvin Valley of Death kiti mun lang chu ajon tauve. Hiche ni jana alup pet uva hin numeinu hi a-oi lhei dan ahin, hiche jeh a chun ama jong alheiyin, aumdan hi a-oi lhei hilouva ama hi ana jam go joh dan ahi. Hichun pasalpan numeinu chu ana manin, i-oi alhei vanga eilhei a jam pei teitei ngai ham, ahilouleh Memnon koma nache nom mong mong ham tin adong tai. Hichun numeinu in Matthias koma, kei hi kaneo lai a pat a Memnon in eina matna, akoma hitia chu solchah leiya eina umsah ahi e tin. Matthias in ahin sei kit in, ahile ipi ti dinga kei neihuhdoh ong tin asei in ahile, numeinun ahin donbut kit in, ken nang namit a kona, hiche lai mun a kona neipuidoh ding ti hi kamu jeh ahi ati kit tai. Chujouvin pasalpan numeinu koma, Saikul lang nache ding ham, Kangpokpi lang nache ding ham, muntin Reserve Forest akisuh gam tai. Hiche jeh chun, nadeidei in chen tin asei in ahile, numeinu jong akiphat lam lheh jeng phat na chun, hiche lai mun a chun aum den tai. Ajing nikho in amaho jong akipatdoh kit tauvin ahile, hiche pettah a chun, Memnon hung louva asepai ho ama that dinga ahin sol u chu Matthias in amu tai. Memnon sepai ho umna chu agamlha behseh tapon, hichun Matthias in jong athar chu ahin kitolin e, ahipoi thar ahipoi, sangan chu ahin kitolin ahung tai. Matthias in Memnon sepai ho umna lang ahin jot a chun, Nialdi gama vutvai khu ahung hat ding chu ahet jeh a chun mittom maitom khat ahin kitom tai. Memnon sepai ho umna Matthias in ahin phah phah chun hui hattah khat ahung nungin, hiche vutvai khu lah a chun pansa in Matthias in Memnon sepai ho chu atamjo ana that tai. Memnon in ahin sol sepai lah a khatpa chun athalpi chang ahin kipoh a chu Aipi Scorpion gu hi kinu ahin, hichepa hi athi masanga chun Scorpion gu kinuna thalpi chang chu Matthias mala asutpeh tan ahi. Hiche Scorpion gu chu pasalpa thi chung jouse a achang tan, aumna mun langa ahung kile ahin adoulal lheh jeng tai. Hichun numeinu chun abol thei ahet thei sunin hiche gu ho chu pasalpa tahsa a konin ana lahdoh peh in, ama jong hiche gu chu alahdoh chun ana doulal lheh jenge. Ajing nikho in Matthias in vacha khat mangcha in, nasepai ho jouse athi tai tin, Memnon chu athat tan ahile, Memnon in asepai ho koma ajou jou aseiyin, Matthias athitai tin ana seipeh e. Hichun Memnon noiya um hon Memnon koma, doi henu, doi choinu chu hoilai um hitam tin adong uvin ahile, Memnon in ahin donbut in, ilamkainu jong eiho lah a aum nalai e. Ama hi alim kimu ji louna hi atahsa dammo ahi tin ajou ana sei kit e. Memnon in hiche numeinu hi aumlou ana he in, hiche jeh a chun aumlou hi anoiya um ho koma chun ana sei le, amaho akinepnau hi amaho gel toh abah lou ding jeh a hi atah ana seipeh lou ahi. Alangkhat langa Matthias numeinu chule guchapa chu hiche Nile digam a chun twi hol in avah lele uve. Hiche pettah chun amasang uva bomb pohkeh gin aja uvin, amaho jong ache uvin agave uvin ahile, Memnon thallou sempa chu ahin, ama hin thallou hi lolhing tah in ana semdoh in, chule Memnon umna a kona hung jamdoh a hiche lai muna hi um ahitai. Hichepa hin numeinu amu a chun akipah lheh jengin, chomkhat jouvin amaho jong twi hol in ahung uvin ahile, mun khat a twi umna chu agamudoh tauvin ahi. Hitia twi adon laitah uva chun melhetlou sepai hon amaho jouse chu ahin man uvin ahin pui tauve. Hiche lai muna chun Memnon a kona thinglhang mi tamtah akiseldoh ho chu akimu uvin, hiche laiya alamkaipau chun Matthias chu ana hetkhahsa ahi. Hichun, hilaiya alamkaipau chun, hiche melhoi nahin matnu chu kei koma hin puiuvin atile Matthias in ahin donbut in, hiche nu hi ahin tongkha um ahile kei toh kakidal ding ahi ati. Chujouvin lengpa le Matthias chu ahung kidal lhonin, lengpa chu ahah lheh jeng vanga chun Matthias in akidal lhon a chun ana jouve. Hichun Matthias in lengpa koma, eini kidoupi hi khat ahi, akibange, hiche jeh a chun pangbom utin galsat bom u hite tin ana seiye. Hichun lengpa in, amaho mi khobanga tama ipi ti kisattopi diu ham atile pasalpa in, mi tata khat hung jongle ken kakisatpi ding ahi, kakicha poi tin lengpa koma chun ana seiyin. Chujouvin lengpa in amaho lah a um ding chun phalna ahin pe tauve. Hiche ni jan a chun numeinu koma chapang khat ahungin, hiche chapangpa mit a kona chun numeinu in, hiche lai aumnauva Memnon sepai hon thinglhang mi ho atha chu amutai. Chuin numeinu chu Matthias koma ahungin, chapangpa mit a amu jouse chu aseitan ahile pasalpan ahin donbut in, Memnon chu kei khut a thi ding ahi ati. Hichun Matthias mit a numeinu chun atungtun thalpi changa akap kho uva ahinkho ana bei chu amun, Matthias koma, nathi ding ahi, hiche hi nang vang ahi tin aseitai. Matthias in, kahinkho hi ken kakijih ding ahi tin ahin donbut e. Chujouvin amani jong alumbom lhonin phat masa a numeinun ana sei jing chu ahile, pasal khat toh alupbom ahiloule akichen ahile thil ahung lhung ding amu ji ho, ahetna achihna ho hi ana mang ding ahi tia asei banga chun hiche ho jouse hi ana mang tai. Numeinu in ama jeh a thinglhang mi tampi mona neilou Memnon khut a ana thi ding chu adat theilou jeh in Memnon umna lang jonin ana che tai. Ajing jingkah in pasalpa hung kithou in ahile ana ago langkhat ana um tapoi. Numeinu chu Memnon khut a soh a apansah nomlou jeh a chun ama pui dinga chun ahung kipatdoh in ahile, hiche lai aumnauva lengpa chun ana kham uvin, keihon jong kakithopi diu nahi tin ana seiye. Alangkhat langa Memnon sepai ho chun ajinga gal asat ding jeh uva chun Memnon koma, doi choinu, doi henu chu hoilai um hitam tin Memnon chu adong uvin ahile, Memnon chun seiding ana hepoi. Hiche pettah chun doi choinu numeinu chu ahung doh in Memnon sepai ho koma, jinga gal ibol tengule, igalmi ho hiche lai muna hi hung diu, eihon itha sohkei diu, eihon ijo diu ahi tin aseiyin ahile, hitia asei chu Memnon chun numeinu chu ginmona khat ana neitai. Numeinu in ahetna ho chu mang tante tia Memnon chun ginmona khat anei jeh chun, bel gup atungin bel li a chu gol um a, bel ni a chu gol umlou ahi. Gol umlouna pen a chu numeinu in akhut solut dinga abol uleh akilom e. Alangkhat langa Matthias le aloi ho hiche lai numeinu umna mun ahung lhun a chu akimui. Hichun tehsepu le guchapa chun meilou asem ho chu in vel a chun akoi lhon tai. Insung langa chun Memnon in numeinun ahetna achihna chu manghei manglou ham tin apatep laitah ahin. Hichun numeinu in bel sunga gol kikoi chu ahin ladoh in Memnon koma, nang hi leng phalou tah nahi e atin. Memnon in numeinu chu athat kigon ahile, Memnon in numeinu atha masanga chun pasalpa hiche lai mun chu ahung lhung tan ahi. Chuin pasalpa le Memnon akidal lhonin ngalchang kisudoh abang jeng lhon tai. Pam langa thinglhang tribe ho lengpa chun apa thatpa chule ama jeh a Matthias upa ana thi jeh a chun hichepa chu ana that in, chujongle agalmi ho jong chu tampi ana that e. Matthias le Memnon akidal laitah lhonin Memnon in Matthias chu vut ana thedan e. Hiche pettah chun Memnon sepai ho khat in agu nei thalpi changa Matthias chu kap ding atin, hiche amu phat a chun numeinu in hiche chang chu eikhah ding tin pasalpa chu agadaldoh peh kigot in ahile, pasalpa akihei in numeinu chu ahuhdoh in ama tahsa chung ana kha tai. Hiche thilsoh hi numeinu in amit a ana mu chu ahin, chujouvin thalpi hin kappa chun chemcha ahin kisadoh in ahile, numeinu jong adingdoh jengin chemcha chu asatdoh in hichepa chu ana that tai. Atahsa chunga thalpi chang akiphu jeh a chun pasalpan ana doulal lheh jengin, adoulal vanga chun akoma thalpi khat ala in atungtuna kiphut thalpi chang chu ana botdoh e. Memnon in thalpi chang ho hi chemjam ahilouleh akhutna ana kham thei ji jeh a chun hiche thalpi chang chu kham ding atin gonsan aum tai. Thalpi chang ahat val jeh a chun Memnon in ana kham jou louvin a-opbuh tah ana kha tan ahi. Alangkhat langa tehsepu le guchapa chu Memnon sepai hon aman uvin, hichun Memnon sepai ho choi mei chu guchapa chun ala in, thallou akoi ho chu ahal lhon tan ahile, bomb tobangin ahung pohkeh in Memnon jong chu vut akisoh jeng tai. Hitia Memnon athi jou a chun hiche lai mun a chun Matthias leng ahitai. Ajing jingkah in thinglhangte lengpa chun kikhen taute tin hiche lai mun chu ana dalha tai. Chuin numeinun pasalpa koma, tua pat eiho lenggam hi boina ima um taponte tin aseiyin, hichun pasalpa in, kei toh i umboma kona nachihna nahet ho mang hitalou ham tin aseiyin ahile, numeinun ahin donbut kit in, hiche ho tobang chihna hetna ho hi amang thei poi tin ahin seiyin, hichun pasalpan numeinu koma, eiho lenggam hi itihchan inopsah diu ham tin adongin ahile, numeinu in, hiche chu seithei ahipoi. Lenggam jousea avang khat cheh atoh ding khat cheh um ahi tin aseiye. Matthias in ahin sei kit in, hiche chu ahile, ka lenggam pohna hi ken kajih ding ahi tin thusim chu ana kichai tai. Tunia thusim isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim hi ingainom uva ahile, like, subscribe, share ana bol u hitin. Aban video teng kimuto kit tau hite.